Duh. Mimih kija ngigel né? Yat kija? Beda naké galak-galak kéto, nyak makecos giginya. Jeg. Aduh, dong Déwa Ratu. Tumbén jani tiang ngayah mriki, pangastungkara dumun, Om Swastiastu. Aduh, ni truna-trunané nak diot ni Islam nggih. Bali. Ora Om Swastiastu cakup naké tangané dodé pisang, oh. Inggih mawali malih pisan, Om Swastiastu. Oh, pang kénten, naké. Pasih nyek tiangé semangat ngigel, Ida Dané sareng sami pang semangat, pasih mabalih, apa buin gumi gesit kéné to. Aduh, jag. Ni kénkén atengo tenda adiné? Apa? Beli, jang malu pip, eh. Jeg bekeprus, keprus, gedeg basangé jeg jabut, ya. Wéh! Ngawag-ngawag, dija né ngomong kéto. Aduh. Iya di pura deh, sudah di orang kéto. Péh gedén pucuk, neneng bang nyilih pok pucuk ya. Aduh, jag. Ampura, Pak, nggih. Tiang beduur, Bapak betén. Nggih. Wih, sombong Bapak, eh. Ampun beduur rabi, Pak. Wih, kalih. Eh, nek cen ke rabi Bapak boleh mriki. Ya gau bungut tiang nyan. Aduh, bé buung pangrayu bapak-bapak né beli-beli né gedé san koper ini. Eh, beli. Eh, kumis tipis, tiang madué pantun buat beli. Ngoyong, ngoyong. Jeg ngejar marep Pak tadi. Eh, dingan beli lah. Tiang madué pantun buat beli. Bé, ayo. Jeg, dingan, eh, dingan, ni dori ngoyong, nak, jeg. Milu, yut. Beli ubi di Semarang, hujan gerimis di ujung pandang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis yang merangsang. Aduh. Nyak nyentana ke Tegallalang. Ni kénkén maksud penabuh ngelah dendam pribadi jak ya, oh? Gelur, gelur, milu. Wéh, wéh. Didia na semangat gitu. Nang bareng di balé pedalem dong nyibak ingeng didia na tuh. Oh, né milu masih rek né, Gus. Yén mabalih di tiop, nak yén mabalih, dedori mabalih, mabalih jit to. Aduh. Gedé kéné kompék, misi pis. Misi pis. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah sombah nyatané buka. Ketara, ketara, suba pindo, nyajang sombah bisa kekebungan lo. Sing bajang, sing tua, kéngkén gén beli masih galuh. Aduh, gending aja masih dekat. Eh, ini abang lak madué apa? Eh, follow IG tiangé. Follow. Jadi pasti, oh, saking riki beli. Asli riki. Eh, nyak kita ada ketinggalan. Apa boleh tunangan? Pengantin? Wah. Aduh, ampun boleh tunangan. Wih, adi tua kéto, adi. Aduh, jangan. Oh, niki Bapak, ampura, Pak. Eh, ngerekam, eh, proses. Ingat, tag, eh, di Instagram, ada di Instagram yang Mang Junia gitu. Pang nambah bedik followernya ngayah mai. Niki truna-truna bajang-bajang sané muda Instagram, dados follow Instagram yang Mang Junia. Dijamin tidak di-follback. Aduh. Eh, mai malu Gus, Gus. Ini Oh, mriki ngajak bapak. Oh, nika, Pak. Eh, kéngkén. Eh, awas aja nah, kejago di mulai nah. Ini dia becek nih. Eh, bedan deh marayu nak bajang kéné to. Betua, betua ngawak kéné baru tamat SMA, baru 15 tahun. Wéh, ngawak-ngawak. Aduh. Aduh. Jadi dingeh tapi udah gugu. Aduh, nggih nika wantah nggih titiang kegonjakan. Pamekasné mangkin wénten, jadi tiang riki ring Banjar Sekar. Sujatiné nak sing titiang, tiang ngayah niki ngajak tiang nyambut dong dija kadén laku. Beli jani sing bangun-bangun, mangkin yén ten duduk tiang ten ampun bangun. Luh. Luh, bangun, bangun, Luh. Oh, pemonto keluaran sing masih nyak bangun. Luh, ada rai. Wéh. Ada rai, ada rai, ada rai, ada rai, ada rai, ada rai, ada rai. Ada. Oh. Yé. Kéngkén misi kéba, Di. Bangun, bangun, Luh. Saja né rai, kali, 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 rai. Wah, orang tuh. Melang, melang, nek ngomong, nek bajang, sing adi kéto cara buat cicing munyi. Saja nang ayah kerepet bibih nyén sisi. Mengkéngkén sing ngrepet bibih tangi pejamone nyi sing bangun-bangun, bangun anak ibu, eh. Rai. Kéngkén. Asbal, ada tunang gak itu balik? Oh, lah tunangan ini? Heeh. Menyén adané? Eh, jangan salah, jangan salah, jangan salah. Oh, menyén. Eh, kita liu lah tunangan ini. Wéh, liu lah tunangan ini, kata menyén ada tunangan ini. Nyén. Madé Jordan? Aduh, beli, itu Madé Jordan nih, aja aku patut ini ngelep sih nih. Rai. Kéngkén. Gimana salah? Kéngkén. Ada mitra nyén. Wéh, tak salah mitra ini. Eh, tuh, bekas mantan nyén. Nyén. Bayu. Aduh, ini Bayu dia lagi dini, beja di belakang panggung tuh. Ada rai. Kéngkén. Ada di kelam, ada di kelam, pesu, jadi kelam, ada pesu, kita ada rai. Nggih, ngalih, ngalih ke pesu lo. Ah, coba takon penabuh rai dija pesuang deh rai. Oh, nek penabuh dija koné pesuang di sisi. Wéh. Jok di tengah koné. Ah. Aduh, eh, tadi orang gitu. Eh, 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 dasar penabuh, awas kamu ya nanti ya. Ya di mana sih besik-besik deh, ya? Ada rai. Kéngkén. Apa namanya penonton di Jawa? Berame lu pedampiak panjang yo nyang dini. Alamat sebuah ramai di rai, di kang tepuk tangan di rai. Oh, tepuk tangan, tepuk tangan kami. Kenapa gitu sebuah di rai? Lamat kéto, nganyang, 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 pitunas sang rai. Nah, coba saya buat ini lo. Cekek lempangan. Apa gitu, Bolo? Ada rai. Kéngkén. Masih ada ida. Buat saya ke. Dingeh nyi? Apa? Pakrimik muni-muni né ngomong. Ngéngkén. Dingeh nyi apa ortané? Apa orang? Péncong no, péncong no. Lah mula tekon. Né, Gus né. Ngéngkén. Nyi apa ortané? Hah? Domnya, domnya, domnya. Eh, apa kan, Gus? Eh, yén né dom Gus sama malu katé, nya. Bes perwadan. Aduh, saja tuh wani-wani zaman jangan. Tuh, ané muda pedah tuh nyi apa ortané? Apa? Wak bang pok, wak bang pok. Eh, Gus, ini kalau ada dom, Gus. Ini kalau ada dom. Gek, ada dom, gek. Gek, ada dom. Kok patuh, pada kate. Aduh, jangan. Ada rai. Oké, dék, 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 gelas. Oh. Dijo nyi ngidang ngalih gelas saé. Oh, liang cang saé jadi kéto. Ah, liang cang saé. Iya, nah, liang cang saé ditu di film Mahabharata. Ah, film Mahabharata. Iya, di film Mahabharata ada Dewi Kunti. Ada Dewi Kunti. Oh, iya, nyi lén. Nyén? Dewi Kunti masih. Kunti nyén? Kuntilanak. Terus kéto jeneng gitu. Cang maan masih ngalih nyi saé? Dija nyi maan ngalih cang saé? Artis Jakarta. Dija? Cara artis Jakarta. Artis Jakarta, benar. Ah, temen gek. Yén nyi? Cara Julia Perez. Oh, Julia Perez. Ah. Oh, yén cang? Temen nyi lén. Nyén? Bulu rabies. Wéh, ngawang-ngawang, boleh kan itu cang orang nyi bulu rabies. Coba bandingin ibu tuh, Rai. Oh, ada mah nyiket malu nika. Oh, iya, ibu itu. Oh. Lamun ibu tuh lén. Kéngkén? Lén aban-abané. Kéngkén? Ada perbedaanné gé ajak ibu tuh. Apa bedané? Dari segi aban-aban. Apa? Oh. Lamun ibu nika, aban-abané makanan khas Palembang. Oh, apa tuh makanan khas Palembang? Empek-empek. Wéh, ijoné orang kéto nih. Oh, ngawang. Lamun gek lén. Oh, iya, iya, lén. Ah, nggak, gini-gini kamu tepung jemu. Apa tepung jemu? Tepung tuh. Yé. Ngawang-ngawang ini. Dari susu, dari susu, Rai. Oh, dari susu. Ibu nika. Jadi ibu atau? Susu merekné Nokia. Apa Nokia? Nongol ketan indah asli loh. Ah, men yén nyi? Lamun gek lén. Kéngkén? Erickson. Apa Erickson? Enak diraba, isinya spons. Yé. Aduh. Ada dari segi body, Rai. Oh, dari segi body lén masih. Body lén. Men kéngkén? Lamun gek lén. Oh, iya, nyi lén. Gedebong majemu. Apa gedebong majemu? Moglong buin lemu. Ah, men yén ibu atau? Lamun ibu tuh lén. Kéngkén? Gedebong matektek. Apa? Bang Celeng. Yé. Ngawang-ngawang kan. Oh, ibu. Rai. Kéngkén? Lanjut. Yé. Ayo, nganten. Lebak balengkong. Oh, dengan. Rai. Kéngkén? Tawang nyi? Kéngkén, Bendo? Gumi Banjar Batu Dawa. Yé, adi Batu Dawa? Ah, dari Tabanan, lantang kena dawa. Oh, gitu, ah, ya. Banjar Batu, Banjar Batu Lantang. Oh, berarti Banjar Batu Lantang. Coba kali yang saya. Coba yang saya. Oh. Gumi Sugih. Gumi Sugih. Gumi Tenget. Oh. Gumi Sakti. Gumi Sakti. Tumbén. Kéngkén? Prajani gek ngigel. Oh. Nanti petali sampi tuh. Iya. Coba pang teka nyi klaster nyi ngocok langsé gitu. Yé. Ada rai. Kéngkén? Luas ke Banten beli juga begini. Ah. Kamu nebal beli karet. Cakep. Tiang aja tadi pergi ke. Kéngkén? Para ngigel sing mesti karpet. Yé, di karpet warna gadang itu, Bu. Karpet, yé. Karpet alam. Alam. Padang. Oh, sing rebusan, eh. Iya. Karpet payas. Oh. Oh, suruh, karpet suruh atu. Apa atu? Atugel. Tuh, aget bal karpet. Ada bén lanang. Oh. Sampai kayak itu. Kéngkén? Ada di pakan bajro, eh. Oh. Breng beng. Iya. Eh, kemana sayang? Kemana? Ah. Wéh. Woi. Ada. Eh, udah gini ya, deh, kurang itu. Saja. Oh, tadi nak bayar. Oh, boleh, Pak. Naik ke jamin. Ini ngajak tunangan, Dora, deh, toh. Oh, tapi. Aduh, Rai. Bodi gede. Hah? Bodi ABCD. Apa ABCD? Atas bawah celon brem. Wéh, saya tahu, ah. Bodi ibu itu cara bonsai. Bonsai kan? Boncong, seksi, aduhai. Oh. Oh. Oh, menyilen. Kéngkén. Rustini. Apa Rustini? Kurus tinggi. Oh, nak body model. Oh. Baik, lanjut. Tiang majalan. Kelektokan dia nih. Kéngkén onyang ngelaib nih, Adi. Mati, mati. Oh. Kéngkén teka bibih, Bos, nak mau vaksin. Oh, oh, oh. Wéh, wéh, kéngkén ada. Aduh. Oh. Kéngkén ke idung nih jadi dah. Oh, oh. Gaya, gén. Kéngkén. Nih. Di belakang, nih. Oh. Tahu apa ortangé? Apa ortang? Lihat nih, béncong petong gelahangé. Wéh, Pak. Oke, tepuk tangan aja ring penabuh ini. Oh, penabuh bagus, bagus. Ijo-ijo demi kan tepuk penabuh ya, betul. Dija ping kalih, Rai. Kéngkén. Penabuh brondong-brondong. Oh, bagus, bagus. Runut, runut. Untung apa baju putih, Rai? Adi kéto. Kulit ketulih. Kéngkén kulit. Makejang. Selem juat. Ada. Wih. Siapa botak? Wih, itu nawang. Ada botak, gé. Ada. Wih, itu nawang. Di mainan tuyul, eh? Maksud dia, Rai? Oh, ya. Ada sesuatu, nah. Aduh. Apa ya orang? Eh, beli main ini ngomong ke di bucu mati, kata ngomong. Purwadah kan. Botak bencong, botak bencong. Ah, di sini orang kita banget nih, sepi sepi masih. Oh. Oh, tuh, usah kata. Nyén? Agak ke kamar mandi. Kéngkén? Tawang nyi, sampai di kamar mandi, apa orang, eh? Apa orang? Agak jemaah lu, eh? Yé. Ada. Wéh. Cengawang-ngawang. Wéh, gitu. Lagi, Bang. Bencong Bung Tom. Aduh. Rai. Kéngkén? Bang malu, kayak nyangkro. Oh, pasé para pesu Bang Belmel. Pas saja, Rai. Ai nggih, majeng ring Ida Dané, Ida Dané sareng sami nggih, wedangan niki. Wastan titiang Gék Ola. Oh, Gék Ola. Jeg purwadah kéto, Adi. Tak cium kamu ya? Ah, coba iya itu. Eh, di mana-mana ketelut kebiah-kebiah. Ah, man, ajak ni, saya ajak ni, nyak. Woi, jeg semangat. Eh, nyak banget ya, pok-pok belakang. Sing dadi kéto. Ai. Kéngkén? Eh, iya, itu. Wéh, nak tahu sapat. Oh, Adi onyang melaib, Adi. Wénten napi niki? Wénten napi niki? Terakhir, Ai. Apa tak pakai? Apa? Ngedut céléng tuh, ya. Oh, ngedut céléng. Ah, Rai. Aduh, Pak Pecalang, aduh, modus. Rai. Pak Pecalang, awit tugas, Pak, nggih. Iya, maksudnya kéngkén? Aduh. Ada kita-kita peneman nggih, Rai. Adi, adi. Kalian Pak tanya. Oh. Wangi. Kéngkén? Kumisné. Kéngkén kumisné? Oke, sedurung titiang lantur nggih. Ah, tunggalang titiang ngucarang pangastungkara. Om Swastiastu. Niki, adlat-latnya Om Swastiastu. Ada ngenang ini Om Swastiastu. Bah, betelah undang penonton ini. Ada di mana berondong-berondong? Om Swastiastu, sayang. Bah, yang orang Om Santi tadi pasti sing lulus masuk SD dong. Kudang tiban idup di Bali. Mang tiban. Kéngkén? Ya, Banji. Oh. Dos tak alih adi kéné-kéné. Adi kéto. Ada berondong-berondong kéné. Iya, kéné-kéné, Bang, nu segar tawang. Pengalaman. Kéngkén? Pengalaman, Gék. Kéngkén pengalaman? 2 tahun yang lalu. Oh. Alih adi kéné-kéné. Kéngkén? Tawangi. Oh. Petol binglang, eh. Ayo, sayang, berapa yuk? Sané lanang-lanang, sira sané arsa libing. Durusang. Oh, nih. Generasi nih penerus. Yé, wéh. Tinggal, tinggal. Kepada lima. Eh, sabar, sabar. Yé. Ayo, silakan, ayo, ayo. Kira saya lebih, ayo, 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 ayo. Iki, baik, iki, Bli. Eh, Bli. Iki, Bli. Iki, Pak. Kéngkén cara yang ide tadi. Oh, iki bapak-bapak di depan. Iki kayu ide, Pak. Iki, Pak. Eh, ampun, ampun. Aduh, di dua truna aja di lucu mati, ngoyong jok sana. Begini, tidak kayak gini. Ini, nah. Ini, nah. Suaranya, Adi. Ini deh, ya, main. Main. Pergi, Bang. Aduh. Mriki, Rén. Mriki, Rén, mriki. Mriki. Asik, tepuk tangan. Hai. Hai. Oh, suami ya. Oh. Hai. Alon-alon. Alon-alon, Jero. Pak sakit apa Bang ya? Ayo, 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 ayo. Ayo, Pak. Undang-undang kok ya, Nek. Bapak jalan, weh. Sampai saya bibit. Oh, Bapak ini. Ini, Pak. Ayo, kejoget, Pak, kejoget, Pak. Kéngkén nih kita semua nih. Ayo, Pak, Pak, Pak. Eh, kéngkén. Eh. Yé. Oh, tuh, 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 tuh. Oh, oh. Eh, eh, Gus, Gus, iki, Gus, Gus. Kenyal-kenyal lah, ya. Coba ke jabon. Pakai, pakai. Kayak Gus nih. Dah. Bodak, bodak. Nah, lautang, lautang, lo, kéngkén. Tiang manah Luh lamun ajari, manah tiang sampun pada ngawinang Luh. Nah, kéto nyén Rai. Ada né iraga dini sing kéto. Di Banjar. Di Banjar Sekar. Nah, Rai. Oh. Jadi mapan suba bajang, suba pantes ané madan ngalih jodoh sing kéto. Ada to, Rai. Nak belet pasti gék. Dot lah tunangan. Dot lah tunangan. Ini bajang-bajang. Oh, bajang gedé, dot mabunga jadi lo. Waktuné sing kéto. Oh. Ngalih truna ané pilih ngalih tunangan sing kéto. Sing dadi ngawang-ngawang. Yang penting perilakuné, Rai, pang solahné becik sing kéto. Oh, pang parilaksanané utama sing kéto, bobo nomor dua. Nah, mumpung kéné. Paling belah jadi taman né nawang ditu tepuk anak. Nah, sejo, Rai. Lalan itu cita, ya. Oh, né nawang ditu tepuk ke jatuh bangun sing kéto. Nah, lautang, lautang. Adé, Rai. Jalan dari Juanda Prabang. Déwa Ratu Agung. Ombén yan mangayat ini di jagat Madura. Sepet kelawan liang. Aku karano. Cak! Ya, sing anu-anu mentes. Nyentuk ja bayu penabuh deh. Aduh, lantas diri. Di déwék. Lah, di anak, di anak iki berhubungan tepi alas rumah. Lihat yang itu di déwék, di tengah alas. Lah, yang ini. Aé. Alas dia masuk. Wah, wah, gitu. Oh. Oh, kéngkén, kéngkén beli, kéngkén, kéngkén beli. Pesuang, pesuang, enak, liwan, jelek, bang, ado, aja beli dini, bertimbang, dirasa. Nah, nah, beli, antos, antos, malu beli, cekel mesuni, malu kejam, eh. Oh, nah, malu bangun, saja, beli. Nah, nah, beli, jangan sedewek. Ngaku suara. Kéné beliang atén cang, Bli. Mapan dini manayah dini di Pura Dalem Batu Lantang. Oh, ranang siang, ya. Oh, mawana cang liang kena cang. Wéh, nah. Datang. Sadawanto. Men kudiang membeli setiap hari misi kompos. Ini mau nanti awak segede. Apa dah? Nah, jadi lantur dah beli. Kalah. contoh anak muda yang bisa melestarikan seni kelawan budaya Bali. Bisa nya melestarian gitu. Oh, nah, ya, langsung latihan cang nih. Tumben cang madan di wijil cara jani. Mau bateng deh tuh. Mau bateng kéngkén. Cang benane dadi wijil, ci dadi apa dana? Oh, penasar. Nah, men kudiang men meli, kéto jaman pedoman iraga, né madan Rwa Bhinneda. Ah, né madan Rwa Bhinneda. Rwa Bhinneda itu dua unsur yang saling berbeda, namun tetap untuk saling melengkapi. Oh, to ané madan Rwa Bhinneda. Benar. Patuh nya cara jani dini tuh. Mana cara jani kéngkén? Oh, atuh nya jani dini mangayah di Batu Lantang. Nah, cara jani dini lah ngayah di Batu Lantang beli. Sekat atuh perbekel baru né ngaranné. Patut mangayah dini. Oh, perbekel baru ini. Kawan, Cing. Menyén dong. Né lu sat adannya dah. Ya, si demen tengah-tengah beli. Sat ya nak kau, Pak Nyoman Sunarto. Pak Nyoman Sunarto? Oh ya, so. Ada mesti asa, asa. Nah, sing kéngkén. Kan, oh, ragané memimpin dini. Ragané mimpin dini. Lén gumi. Mun lén kéngkén guminé beli. Dia, apa ada tona né miskin-miskin man bantuan. Oh, né miskin-miskin man bantuan? Ao. Iya, di bidan, iya, di beten, di bawah garis kemiskinan. Jani. Ayo, jadi pas di garis kemiskinan. Liwat tuh kan. Oh, sing ada sing pas, yang men di bidan di beten, berarti pas di garis kemiskinan. Pak. Yang beli lén tuh. Mana yang cara beli kan, kan? Yang beli dadi perbekel lén. Oh, mana yang cara beli dadi perbekel? Para janda-janda malu kumpul. Woi, janda-janda? Ao. Kalau kudiang beli janda-janda. Hah? Kalau kudiang beli. Kaya nang beli asrama. Asrama. Hah? Asrama. Oh. Asrama kaya nang. Oh, kumpul beli janda-janda dong. Bener. Mana yang mau kumpul janda-janda kudiang beli? Kan kaya nang asrama. Oh, mau kumpul? Tuh, ya melajah. Melajah apa? Kan beli mah kau. Ya. Jeneng beli cek gitu-gitu, satuan beli dija né tongos né. Yo. Di pura dalem, di pura. Nyén orang jumah ke tawang di pura. Ini harus buka bangko aja udah. Jadi kan sama mau cicing. Nah, sing kéngkén beli tuh. Aduh, lu. Terus terang, nenek apa Jawa tuh. Men kéngkén beli kéngkén. Uling méméh. Tepuk beli tuh. Hah? Apa tepuk beli tuh? Jangan lu masuk. Oh ya, ada beli sebelah. Doci mederek, jangan beli. Mun sana ni mederek. Cara aku dasar loh. Eh? Ujang ngawale kan beli. Orang iban cang gedé ya cara angka dasa ya cak beli. Cak ngawale aja beli. Menah beli. Mula saja ya cara beli orang jeneng cang jelék. Cara lain beli. Golek-golek. Kawala otak cang tetap intelek. Otak cerdas. Oh, nah, daripada wajah secantik bidadari, tetapi hati penuh dengan bakteri dan tai peri. Oh, bener. Otak cang jelék né, cang pidan man ranking, ya. Ah, ranking. Nah, cang man ranking. Ranking udah. Ranking dua. Ada ya, belum? Ah, cang ranking dua. Wah, ya, pas. Ya gitu. Sing mah juara tidak. Yes, cang, ya. Cang dua kan dua berbahasa. Dua ki bahasa. Dua mengatakan bahasa. Apa nih? Bahasa Bali. Terus? Sing, dua, telu, papat, lima, enam, pitu, kutus, sia, dasa. Oh. Bahasa Inggris. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Bisa juga. Bisa bahasa Jawa. Siji, loro, tolu, gumrek, wariga, warigadia, julungwangi. Nah, tes lagi. Nah, tes, nah, tes beli. Ya, sih, Mang Atung. Ya, cicing apa? Cicing apa? Cicing, wih, buron. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris, dog. Dog. Ah, nah. Ya, Bang Rangkeng. Bang Rangkeng? Oh. Meh, kewa-kewa, ini tahu ada adong nak, malu dah kewa-kewa, kena suang. Kunci bisa sing orang, sama suang itu, itu, pelekat. Apa? Sing nawang aja. Jangan sing nawang mesti. Itu bos tadi umurnya. Nah, nah, cang tes beli ini. Nah, tes. Apa dini, tot? Nah, translate ini, nah. Nen lu, nen. Gitu. Sing gak ada bajang-bajang. Dah, ngewe man ngiring sempat. Tahu, cang beli terjani orang nganten, jadi bawa kepala tiga, kau deh kalau jodoh dini di Batu Lantang. Nyeh. Beli. Tahu di umum, mau buka nih gitu. Mana sing kéngkén pang nawang, nyén nawang ada bajang-bajang tertarik. Oh. Asal ikhlas dicari jodoh. Oh. Beli bong utang nih, gitu. jani translate ring bahasa Bali ke bahasa Indonesia. Nah, tiang apa bahasa Indonesiané? Saya. Oh. Yén sugih? Saya. Oh. Yén bojog? Monyet. Oh. Tiang sugih bojog? Ah, sing. Sing ngantuk. Men, kan udah bahasa Indonesia tiang sugih bojog apa? Sing nyak. Maksudnya? Bojog aja tuh. Men, nah, itu ngetes soal. Main deh, bukan alam si Teno nih, itu beli juga. Begitu. Apa nah? Oh. Nah, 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 nah. Ini sama apa yang beli? Nah. Iya, nah, ada tiang. Ada tiang. Duurné misi bendera, apa adané beli? Tiang bendera. Halo. Iya, nah, ada tiang. Duurné misi listrik. Tiang listrik. Nah. Yén ada tiang, duurné misi cicing. Ya, cicing. Ah. Pas, mula saja benang beli cara cicing. Pang man ngawalik, yes. Yes, gelek cicing itu. Men, sing gelek cicing tu. Ya, luung cicing pasti nawang. Men kemudian beli orang cicing luung. Oh, putih. Nah, tuh. Nah, tuh. Né nyén patut anggo pratiwimba. Anggo pratiwimba. Satua bingka satuan. Ah, saja, saja beli. Ku ngelah lantas panak dan cacat. Cacat. Patut. Mun ané mawinan patut tiru, kan beli. Dadi aseng nyén wayan cacat muané orang. Ah, benar. Kéwala parilaksanané. Parilaksanané. Luwih. Luwih. Mapan pianakné dadi pianak ané suputra. Suputra. Su ngaraning luwih, putra ngaraning pianak. Pang sida dadi pianak ané luwih. Mapan ditu di Niti Sastra suba ada beli. Yang putra suputra satu gunawan mamadanging kula wanu wandawa. Yén mula panak apa dah? Artiné beli? Dadi pianak ané suputra satmaka ya idaman. Idang, ayo ngalang ditu di sajeroning kulawarga. Tuh, nyén luwih. Ah, luwih, nah, nah, jani. Dija ya I Wayan, jani, kau beli kau dija. Jani, antiang pianakné. Antiang. Oh, ya. Ya, nu Wayan, marah Wayan. Pesuan ya iban, iya, bapa, supo, ya, jadi pengantiang. Ya, saya. Arja. Sira ngaran I Wayan Mara. Mawibawa saja bukan. Wibawa, para bawa wibawa. Oh, sira mawit saking kepining alas tanah abang. Jani nuané dini ada di tengah alas ané dingin, di tepi alas dingin. Kéngkén jani raga dini ada di alas, kéngkén kok bunyi suara alas. Dini liu ada beburon ané gedé-gedé, ané cenik-cenik gitu. Apa dah? Jani lihat ada pada kéngkén, ada saling bercanda dini beburon. Oh, ini lihat di tengah alas. Bapa ngantos sing déwék kanti ngarang. Sing, Wayan. Mapan mara saja né bapa ngajak dua, ngajak beli. Jani né maliak-liak. Nah, adi kita déwék Wayan. Mara saja né bapa mai, Wayan ngantos saja. Oh, Wayan. Kéto, Bapa. Iringin titiang solah, Bapa. Nah. Ada tangi, ada tangi. Nah, nah, itu. Bapa sairing dengan abdi. Bareng-bareng pianak jadi lapar. Melihat-lihat. Bapa sareng kalih pinaka guru rupakan titiangé. Nah, sané ngempu titiang rikalaning titiang alit nyantos mangkin titiang sampun mayusa 25. Jani suba né madan jejako pianak, suba mayusa 25 li. Uling cenik bang ajak ini di tengah alas. Jani suba mudik di Wayan. Oh, ada beli. Paramaning suksma sané sida aturang titiang. Sing ja perlu Wayan aturang suksma kapining bapa, mapan ia ngalih di sastra. To mula kewajiban orang tua tekén ia pianak ané padan panca wida. Panca kénkén upapira pianak. Saja, saja beli. Oh, uli cenik titiang sampun nunas ajah ring padukuhan tepining alas Tanah Abang. Ditu suba titiang kaajahin punapi sapatutné pang dados manusa sané maguna ring jagaté. Dini upayana aman ajah-ajah idang dadi manusa, manu araning Sang Hyang Agama, so araning Sang Hyang. Kénkén iraga idang nunas, pamargin Sang Hyang Agama Sastra. Nah, pang sida mapineh sané becik, bisa mabaos sané becik, utaminipun pang bisa maparilaksana sané becik. Pang bisa nyané madan, nah, laksana tekéning Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda né. Benar. Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda, wacika, kayika lan manasa. Oh, ané patut jalani di bumi. Sané patut katuran. ané becik, ané pan sida nirmala. Sing ada mala lekeh. Ayo nak. Ayo beli. Wacika mabawa satu. Kasuk sekel di tengah ati ni Déwa. Nah, jani atur-atur ring Ida Sesuunan Makali Lurus. Wénten sané pitakén titiang ring Hyang Ibu, sané sampun sesai, sampun cucun titiang nakén ring Hyang Ibu, uling titiang alit, sané mangkin titiang sampun marasa kelih, malih titiang jagi matakén ring Hyang Ibu. Sira, sira sujatiné guru rupaka lanang titiangé, Hyang Ibu? Nah, mungguing sikian titiang ngrauh kanti mangkin boya ja wénten. Wénten yan sané jagi takénang titiang ring Palungguh Hyang. Mangda titiang uning sapasira nyén kasujatiané bapan titiangé. Iya. Iya, iya, kita Wayan Merang Pinganjil. Apa, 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 apa? Kita ada tanya lawan ipun, nanyaken yata yayata. Wayan, apa ané raos Wayan tuni? Cek wani Wayan nakoni kapan ibu nyén sayuwakti ajin déwané. Ring kuda-kuda yata ipun sudah sampun mawalah. Iya, iya, sira ipun tekan sira. Angwarahaken te yayata. Ping kuda saja ibu suba ngorahang kapeh déwa. Ping kuda nak sing dadi nawek nyén sayuwakti. Apa ni déwa Wayan? Né yén dadi bengkung pesan déwa. Sing bisa ningehang munyi. Sing bisa ningehang raos anak tua. Ampura, ampura titiang, Hyang Ibu. Yén sangkaning pitakén titiangé, ento sané ngawinang Hyang Ibu prangti, gedeg tekén titiang, titiang nunas ampura ping banget, Hyang Ibu. Puniki, Hyang Ibu. Ping banget nyan déwék titiang nunas pangampura, minab pitakén titiang punika nyan ngawinang Palungguh Ibu duka ring déwék titiang sané mangkin. Sakémaon, Hyang Ibu, titiang sané mangkin sampun marasa kelih, sampun pantes titiang uning sira sujatiné guru rupaka lanang titiang. Duaning titiang sampun kacacatin olih semeton, olih prakantin titiangé, kabaos titiang pianak pabinjang, Hyang Ibu. Napi malih titiang yang sampun sané kawastanin kelih, kruna patut yang titiang uning sapasira yang kasujatiané bapan titiang, mapan titiang ngriki yang datang pang kasengguh panah pabinjang, kita yang awinan titiang rauh mangkin. Pitakén titiangé puniki, wantah Hyang Ibu sané prasida nyawis, tan wénten sané uning Bapa Kunta kalawan Bapa Wijil sampun cucun titiang pitakén, tan uning guru rupaka lanang titiang. Ya, dayan mangkanang sakya tua sangira. Waduh. Malah, malah, matur Wayan. Yo, kelawan. Ratu Maharingsih. Yén di kéné-kéné rasa polah, rasa tangkah gelah. Sing prasida lakar nyautin patakon pianak. Sing rasa ya sing idang ka nyautin. Saja, saja beli. Yén kelokdah di guminé, yén suba sang suba madan idup dadi manusa. Apa buin luh lantas cara beneh. Di guminé yén ada suba pianak, sinah ada napa adané pinaka bapaknya. Duaning kawéntenan iraga niki dados manusa, sangkaning patemuanan luh kalawaning waning, pursa kalawaning pramana, hama péntak kalawaning hama bang beli. Nah, iya, iya, mah bener, iya, terus kita lagi cocok, ya. Kéwala ya tan sida, tan sida. Ibun ta mapawarah, mapawarah kana. Mapan ya ta ibun ta tan maka. Ya ta ya ri kapan ya ta ibun ta atemu lawan wong. Né jani ibu sing idang lakar nyaratang raos kaping ring déwa, mapan uling pidan, ibu nénten naén matemu semara sareng wong lanang. Kéto, Wayan. Sing taén empuk peteman sing kéto. Sing taén matemu semara. Au. Di kéto né kénkén lantas buat mau daya, mama, seraga, makan, oh. Kita apa sih orang yang tidak panak itu? Pak pikir tuh. Ya, beli kénkén bingung. Yang baru bingung maksudnya. Ya, jadi gak nyawat tuh itu. Kéwala kumenget ya diri sada kalané. Pingulun di guni. Iya, ya paweh hanangun tapa brata yoga semati. Né jani Ida Maharingsih éling duk kapal ritatkala Ida ngwangun tapa brata yoga semati. Iya, iya, kala ika yata ingsun, amangan yata tukut, yata maka ngaran tukut paku, yata. Di kala ning ida ning ada bangun tapa yoga semati. Tepuké lantas ida ning ada tukut paku. Iya, dia liwus amangan ikan nang tukut, iya. Mawastu yata mopot yata kibun. Di subané ida suat nang di mana ajang tukut paku. Ya kami mopotnya ida. Tuh, makawinan ibu tan sida, tan sida. Mapawarah kabeh ning déwa nyén sujatiné ajin ning déwa. Ampura, ampura, Ibu. Yén kénten sapandikan Ibu majeng ring titiang, nu masih titiang makeneh, mapineh. Napi sané mawinan kadi asapunika? Ring dija ada unduk anak istri mopot tan madué anak lanang? Cakep anaké janiné panganan to. Dija ada nak to. Sing ada nak muani ya bisa beli. Ya beli. Cek apa budaya jangan. Nang, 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 Ibu inget-inget deh malih Ibu. Éling-élingan ya, Ratu. Waduh. Wah, celaka kan. Inggih, inggih, titiang, titiang. Ya, ini yang berlaku calon. Yén kéné wicara ya setan sing lah menahan. Sing idang lakar ngalih ané madan pamenah. Jani jalan. Ajak makejang nunas ica. Dumugi suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi ngicén gumanti piteket-piteket pang tawang i déwa, ajin i déwa. Jani masalah nika mau nunas ica. Yén uning sangkan nunas ica, uning ané madan prinsip. Yata iya bingulan bipraya kangungsi, yata winapring wana pingit natanan. Ida Mekar Istri jagi ngungsi mrika ka alas sané pingit. Ke tengah alas, tengah alas. Wah, iya kagé-kagé, yata bingulan bipraya mangkat, yata marawantaning wana pingit. Duaning Ratu jagi mataki-taki mrika, nanggun tabun tunas ijo. Tengah alas. Wah, iya. Yén kénten, Bapa, iring, Ibu, iring. Jalan, jalan, iring tadi. Oh, gini, boleh. Gini, boleh. Iya. Oh, mula agak benyah gitu. Ya, kan pan latihan ini, kan? Ya, main nang, Dik. Sebenarnya. Main nang, Dik. Iya. Sing not apa. Wah, ini orang tuh. Luar biasa, tumbén jani tiang polih ngayah riki ring Sulang Ai. Wéh, Sulang Ai bolon, Cik. Iya. Batu Lantang. Oh, Batu Lantang. Nah, né maciri madan, né madan penonton seka. Seka. Seka bedik ilang. Tapi jangan salah. Iya. Di Batu Lantang kan maan ngigel di kepulauan. Oh, iya, né tenda bentuk-bentuk duit ini jangan. Jadi kisah dong. Tumbén jani maan ngigel di Batu Lantang, kepulauan Sumatera. Sumatera. Padang. Oh, Padang. Mana macam? Kan wénten kaprét riki nggih. Anak kaprét. Hah? Karpet. Oh, karpet. Cai. Gumi adané gumi landuk, gumi subur. Wih, gumi di tongos tegeh, contohnya ibu-ibu ini, makejang ini soroh ABCD. ABCD. Atas bawah cara drill. Iya, jangan moloh, mana, mana, moloh, moloh. Moloh, moloh. Oh. Tapi saja. Saja. Ini ibu-ibu ada di belakang tuh. Ingat. Ada mang raga jaja tuh. Oh. Wih, karuan hebat potongan. Hebat. Ibu-ibu tuh. Eh, ibu ke ijo nih, ke ijo nih, ke ijo nih, ke ijo. Ke ijo nih. Nah, balik model sih. Siapa balik ini, jangan deh. Nadia, Nadia. Weh, Nadia, ini itu kamu, Nadia. Oh. Eh, Nadia, sini. Nah, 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 bagaimana? Nah, gue kerupuk. Satu sini. Kerupuk. Sekan kerupuk. Sekan kerupuk di sambah, oh, nyampe. Apa? Nah, nah. Tegak-tegak, cari celana, eh. Belah, belah, kali rumah tegak. Nén, malih, mau balik, mau balik. Ah, mau balik, mau balik. Belah, belah. Atur, atur, atur. Ya, atur, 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 ya, atur, ya. Eh, odah. Cén odah. Ini, beli tiga ini. Wih, baju kuning. Ini odah apa? Sarung, jaket kuning, aman kuning. Gigi kuning. Eh. Gigi kuning. Lampu kuning. Oh, lampu kuning. Tapi jangan salah, tinggalin nah, kéné nyen semeton riki di Batu Lantang. Semeton ini di Batu Lantang. Oh, mengajarkan yang madan seni budaya Bali. Seni budaya Bali. Oh, uling panggung ki cing ningali. paling top. Panggung né kén? Né madan panggung internasional. Maksud internasional? Menjunjung nilai tinggi kemerdekaan. Apa tuh? Tanah air. Oh, tanah ya air kan? Oh. Aget sing ujan, yén ujan tanah becek. Tanah becek. Belah kabel mumat lekah nasinya. Nak mula sing nawang. Nah, nah, nah. Aduh, aduh, sabun Lux kok. Sabun Lux celuluk. Aduh, celuluk warnané. Ih, nebles. Sing ada nak mulai pesu ya nebles. Mulai. Né kéngkén né jelema né, né. Nebles. Ah, inggih élingang ring para penabuh, semeton titiang sareng sami, niki watangan dué sampun majujuk, era raris gamelan. Gamel watang tuh. Gamel, gamelan. Gamel, gamel. Tukang kecek nawang ci nyén tuh. Inggih lho. Tukang kecek, pemain sinetron. Nyén. Ada di Cina. Nyén. Sun Gokong. Sun Gokong. Nah, magamel, magamel, Pak. Wop, itu lakoné. Sing Sun Gokong ya, Ari. Datang ada. Woi! Ija munyiné ujud betul. Gelar gelur dulu. Ya. Sing kéngkén. Riki, Pak. Sing kéngkén sini. Mai tegang, Dik. Bapak tegang, Dik, mé, Pak. Bungut ci nak tegang, nak ada mai tu, Dik. Ah, kéngkén ceritané, oh, tegang, mé, bén, bén, bén. Munyin mé, maksud cangé. Benar, nak orang, nah. Mé ke tegang. Nanti, maya. Aduh, maya. Ini aja si cocok sengal penabuhné. Ayo, nah, ragung lah, nah, jalan, jalan, jalan. Main, ayo, mainan, Dik, jeneng cie. Ci lah masuk tuh. Ci lah masuk tuh. Ayo. Nyén. Nyén, nak sing gitu. Main, Dik, main, Dik. Main, Pak, Dik, jak penonton. Lu, Pak, jak penonton, cara gini-gini, cang demen, cang. Nih, gini, gini, Pak. Gini, gini, cang. Nih, gitu, gitu. Oh, ané, ané baju bunga-bunga warna putih tu. Cang, cang, sing, sing warna putih. Warna apa dah ni? Warna bara dah. Wéh, coba baju bunga-bunga. Ah. Yén bunga dija tongosé? Dija tongosé? Di duur. Di duur apa? Di bedéné apa? Di bedéné apa? Tanah. Tanah. Yén tanah kena yéh becek. Becek. Yén nak lu gitu. Kena yéh. Becek. Ah, sing. Oké, kedék berarti dia becek. Takon apa? Baju warna apa dah? Ada sing nawang sih. Kén, kén bajuné. Nawang ci baju warna kuning adané tu. Apa kuning? Putih. Oh. Kén putih. Do. Do putih. Nawang jaket putih. Apa putih? Putih melambangkan adalah hati yang suci. Hati yang suci, oh, putih. Ya bunga-bunga tu melambangkan nawang ci. Apa? Apa kadén? Melambangkan keindahan. Oh, melambangkan keindahan. Oh, iya, nah, itu pasti melambangkan keindahan. Keindahan. Yén cara cang dini kéné nak, ampura semeton titiang sareng sami, ya. Hah? Yén tiang niki nak truna kali. Oh, truna. Oh, si truna jadi. Yén truna cara harus bani memperkenalkan diri, sira wastané. Sing kéngkén jelema né. Oh, iya adané. Ada yang nanya dah. Oh, Ila Ayu Somo Riani. Pasti tekan dia Somo. Oh, pasti adéné I Madé Anggara, gitu. Ah, adéné nomor telu. Inggih. I Ketut Buda. Ini nomor empat, oh. Ah, nomor empat Raditi, gitu, di atas. Oh, ada hari itu. Eh, tapi kéné, yén niki ibu-ibu riki ring Batu Lantang sira uning madué apa adané panak luh, tiang siap nyentana. Oh, siap nyentana, sekar. Tiang niki mantu cager. Cager, cager. Cager ngadep tanah. Eh, tahu aja nak di Batu Lantang hektar-hektar lah tanah. Oh, benar sih, benar. Benar, bocah main, tapi kéné, yén raga nyayangin anak luh tuh harus ngelah prinsip. Harus ngelah prinsip. Apa ben orang mau tunangan tuh. Ada prinsip yang harus tegakin. Enggak tuh. Satu. Satu. Jika lelaki melakukan kesalahan, lelaki harus berani yang namanya minta maaf. Tepuk tangan, dumun. Oh. Nah, nomor dua. Ada nomor dua. Jika perempuan melakukan kesalahan, laki-laki juga yang harus minta maaf. Ya, nomor telu. Eh, coba nomor telu ada yang namanya konsep lelah. Apa lelah? Lelaki selalu salah. Kan kénten rasane, nggih. Jani, jani itu bungut lima saja. Siapa penontonnya? Atau panganjali umat. Om Swastiastu. Eh, iya, nih, duri, kayaknya siap nih. Sing siap. Ingin nyaruang dingin dengan Ketunasan ya, oh, Ratu Betara, suku tiang ngiring dalem. Sang sampun sira ja nyawis pangastungkara titiang. Anak titiang mulih ning panggilan. Do madakne angku-angku. Ada pesan. Sing yén ané tua-tua bang gelem angku-angku. Mengene? Yén ngidang ané bajang-bajang, bang. Wih, merayu néné tadi dadong nih, Mas Aun. Ayo, ayo, ayo. Dadong, eh, dadong ini. Nek, nek dadong, nek, nek. Tadi emosi dadong ini. Sing, tapi cocok. Hah? Ah, ngene. Sing, nawang ci. Nak iya dot. Oh iya, dot. Dot aja iya. Wih, selera dadong-dadong jangan. Hei, tapi gini. Tapi itu tinggalan gitu ya, nak lingsir gedé, alep, tekepé bibihné. Oh, apa lanang itu? Pang sing ngenah giginé pawang. Sing tekepé gedé, tapi niki yén nganggo lima dados nekep bunge, yén nganggo masker dong. Adi gitu. Cara pisagan, cang. Ingat. Mau balik ke Lonarang misi bondres nganggo masker dadong, cang. Kak, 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 wah, mati langsung. Mati dadong, cek. Ngadeg bongkah nih, pedi. Sing, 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 tapi kéné. Tapi luung beliné nawang ci kéngkén. Kéngkén. Yo, pada-pada sayang. Oh, pada-pada sayang. Beli itu sayang ajak mbokné. Ah. Mbokné sayang ajak nak lén gitu. Eh, sing enak miegan iki. Oh, sing aman, aman. Miegan ya. Eh, tapi oh. Wah, ini gitu-gitu berarti cemburu, wah. Ah. Betawang ini gitu-gitu tuh pasti jomblo. Oh, jomblo. Jomblo. Eh, niki tips nih, yén nunggu nih wani-wani jomblo. Yén sakit kembali Calonarang. Hah? Don lah. Majujuk malih Calonarang. Majujuk? Majujuk. Oh, yén cara di Denpasar majujuk malih Calonarang. Oh, nyanan ada cewek maan kesempatan di duri ngoyong. Oh, balik lawak. Hah? Jadi astun sing lucu lawak harus gedé. Gedé harus. Keke, keke, keke. Oh. Mana lo keke? Ini lo sing nyak kalah. Sing nyak kalah. Oh, ada nih peka di belakang nih. Hah? Gilu gedé nih. Keke, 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 keke. Oh, Bu. Nawang kan lagi cang liu lah pengalaman gitu. Karena kan. Cang saya gitu. Saya itu mau belar. Belar, cia dia. Iya, ya ben belar-belar kan cang alih mai sing ci alih. Oh, gitu. Oh, gitu, Pak Kalengnya hebat. Iya. Pak Kampil. Iya, Pak Kampil. Pak Karung. Setia. Sing tadi gitu. Nek malu cang sing nawang sebenarnya. Adi cang madan keto tuni kan di belakang. Oh, tinggal cang. Iki anak bapak cangé Pak Karung adané. Sing Pak Kampil. Oh. Nah, nah, jadi cang mau takon ya, Ci. Hah? Karung itu bahasa apa? Bahasa Indonesia. Oh. Yén apa ke Bali? Kampil. Bo, jo. Oh, sing ya. Sing, sing anda karung jak kampil tuh nak memisah. Ada misah. Iya. Hah? Tuh, Bu. Apa? Pak Kampil. Ayo, ada misah ada bensin. Iya. Kresek. Sing, jelas. Sing, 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 ada dulu, ada dulu. Cang sebenarnya ngerti, sing apa orang engineer? Eh, jelas sih, sing ngerti. Hanya IQ, IQ orang tinggi kan cara cang. Makanya, makanya bawa cang lurus. Yang cara ci jak dua P. Dija ada nah kena sebun pret kéto. Eh, ci sing nawang. Ci ngawang-ngawang. Oh, ci ngawang-ngawang menginan dini. Inggih. Sang Hyang Rambut Sedana dini. Hah? Siap, Ci. Ini udah buka kartu. Ini aja sing cocok bapaknya. Ini orangnya Sang Hyang Rambut Sedana. Rambut Sedana. Oh. Apa artinya? Sang Hyang Rambut Sedana. Rambut. Rambut bok. Sedana. Aku ngelipis. Oh, berarti ini bok mau ngelipis. Oh. Jadi ngayah mau ngelipis. Tergantung kan jani. Raga nak kéné, yén raga ngayah tuh harus tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Apa ada main nunas ica, nunas ide ica kedék, bapa kedék, kejung semeton ini di Batu Landar. Aja, tangan tuh. Oke, oke. Adi cek jaro-jaro doén aku sih di pasar. Itu sing kena cak sebenarnya, tapi cak bingung sebenarnya. Sing inggih, do bingung-bingung. Do bingung-bingung. Nih jani, serem, iya serem, serem. Oh, serem, serem. Nah. Oh, serem. Apa serem nih? Apa serem nih? Gumi gerubug. Oh, masuk cerita nih. Oh, bemat tukang tabuh ditu kan. Sing, iya, iya, kan kéné. Pléng meklo sen anu bondrés meklo cang pulas ini dah gitu kan batangnya. Jadi, hah? Ci ngerti munyi cangé? Udah pesawat. Apa? Yo, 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 yo. Yo, yo. Ayo, ayo. Hei, dok, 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 bungut deh, aku gambar ke depan. Yo, yo, yo. Wah, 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 wah. Pada koreng cang, Mim. Bumi gerubug. Bumi gerubug. Bumi gerubug. Ini gambar lagi anaknya. Jadi tugas raga mau jago-jago. Ayo. Kapan jani? Dini di jagat. Di jagat itu apa? Oh, Tanah Abang. Nah, Tanah Abang. Oh, papan bumi jani becek gerubug. Becek gerubug. Jani cai ngajak sopir kudu saya tuh. Oh. Harus waspada. Harus waspada. Waspada. Oh, jago, jago. Nih, Bu, lihat bumi gerubug ini, oh. Sayang. Nyamo, eh. Sela gede, sela gede mati. Oh, yén pung ngortang bumi gerubug pasti kalau ada jerulung. Oh. Jadi harus menjaga-jaga. Jadi udah saya kok jalan, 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 jago. Wéh, penabuh. Wéh, kéné yén bumi gerubug. Wéh, boleh, Ci. Kéné bumi gerubug. Anus. Aduh, anus. Ilit kanti bubut né anus. Boleh, Ci, sakti-sakti lu nih. Kéngkén cara mesin puking saja. Itu, Win. Wih, keren, keren, keren. Cepat, Bapak tuh, Ci, tunggu, Bang, ketarang. Oh. Wéh, wéh, wéh. Gini, gini. Apa nak kau? Gini. Hah? Ulo-ulo nak berikan. Jadi udah kok. Ya, balik. Oh, ini tadi uyut. Ini tadi uyut. Wih. Né jani tingalin lagi né, yén bumi suba gerubug, kadi rasa jeglah bareng punya mati dini, di jagat. Ini di jagat Tanah Abang. Né jani mantul sini, orang tuh kéné nyamo-nyamo, wéh. Mriki, mriki, jero. Banyak, boleh Cina, eh. Kembang, kembang memang. Oh, ini negak, eh. Negak, negak, negak. Iya, Pak, mana ini? VIP. Eh, Bli Mén, Bli Mén. Hah? Hah? Aduh. Inggih. Ratu Ida Dané sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Titiang ngaturang suksmaning manah sampun prasida katur galah ngaturang ngayah. Titiang saking semeton Taksu Rwa Bhinneda sampun kapica galah ring kanjekan petoyan Ida iriki ring Pura Dalem Batu Lantang. Sadurunge titiang wénten atur amatra, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Kaping ajeng, lugrayang titiang ngaturang parama suksma majeng ring Ida sesuunan sané malingga malinggih iriki ring Kahyangan Dalem. Majeng ring Ida ngangganin jero mangku sinareng sami sané dahat suciang titiang. Angga prajuru sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Punika naler ring sajeroning pecalang sané dahat wangiang titiang. Ratu Ida Dané sinareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Ri kanjeking puniki wénten mikadi sesolahan calonarang, kabaos calonarang jangkep. Napi ké mungguing calonarang jangkep baosang titiang? Duaning kajangkepin antuk watangan. Purun kadi prasangga titiang ngaturang ngayah mriki tanpa dasar, tanpa bekel. Wantah titiang nyujugin, nyuciang linggih Ida iriki ring Kahyangan Dalem Batu Lantang. Punika sida taler titiang sampun ring sajeroning pamargi, sampun madasarin antuk mapakeling, kasaksiang majeng ring dané jero mangku, bendésa sareng sami. Iriki manten titiang nemuang pamargi sané dahat mautama. Ngantos titiang sampun ka dura negara nyelat pasih ka Nusa Ceningan, titiang ngaturang ayah wantah driki manten titiang nemuang makadi kawéntenan taksu. Napi mungguing kadi punika? Ring sajeroning titiang maayah-ayah, ring dija ja genah sané titiang maayah-ayah, titiang wantah nuur ring sajeroning pepuluh makta makadi kawéntenan tirta. Rikanjekin titiang maayah-ayah driki polih makadi pamargi tan kawenangan, tan kadadosin makta sarana napi pun. Wantah Ida sané ngamargiang makadi sajeroning pamuput. Nika sané aturang titiang dahat mataksu pisan. Ampura ping banget. Titiang nodia ngaturang ayah mriki, boya nyén titiang sangkaning mawisésa sakti nénten. Titiang wantah madasaring kuyup. Dasaring titiang lascarya titiang ngaturang ayah. Duaning tan sida antuk arta banda sané aturang titiang. Wantah sida urip titiang aturang titiang ring linggih Ida Sesuunan sané driki. Ring sajeroning pacalenarangan wénten wirada carita kacaritayang. Rikanjekin calenarangan niki wénten dados pamargi wenang iraga cumu, wenang iraga sombong. Nanging boya titiang nyombongin paukudan padéwékan titiang nénten. Titiang wantah nyombongin makadi kawéntenan linggih Ida, malinggih riki ring Dalem Batu Lantang. Suéca Ida tedun nyingakin ri kanjeng puniki, yén ten kénten ten slamet titiang ngaturang ayah. Yén ten kénten sampun tedunan indik sabeh-sabeh. Duaning Ida suéca antar paripurna makadi kawéntenan ayah-ayah titiang. Suksma taler panabuh saking Mas Gianyar utawi pragina sinareng sami. Sampun lascarya nyarengin indik ayah-ayah. Nah, ri kanjekan puniki, wenang iraga jumu, wenang iraga sombong. Titiang nyombongin padéwékan nénten. Titiang manyisnayang nyombong makadi kawéntenan taksun Ida riki ring Batu Lantang. Aturang titiang mangkin galah, pang ten di margi, kuak kuuk nyinayang, kal ngundang liak. Yén dados tunas sampun liak undang ring margi. Bupati sané undang. Polih jinah. Nggih, Bupati Badung undang. Nah. Nah, ri kanjekan puniki aturang titiang galah. Titiang nodia mriki bukan ten ulian titiang rauh mriki kal nyinahang raga kawisan nénten. Titiang kaolemin ring Ida Dané, ring pemuda, jantos wénten titiang riki ngetut pamargi indik daging pacelarangan. Sampun. Mangkin niki makadi kawéntenan sampun wénten ring ajeng. Mau persengin Madé Kejus. Saluir manusa ané ngelah ring pangliakan, madasar majaji ugig. Titiang dados pintonan. Bulan pitung dina. Wénten niki Madé Kejus sampun ring ajeng dados. Niki wantah pamargi sesolahan ilén-ilén kesenian. Manut kadi baos rauh, tan ja titiang nyinahang raga, titiang kaoleman. Wénten dané jero bendésa, wénten dané pecalang, wénten dané pemuda. Sané makayunan indik pamargi ayah-ayah titiang. Inggih, pang ten sué titiang wéntenan papian ngatur, malih pisan aturang titiang galah. Saduuring pertiwi, sabetening langit, diastun luir ngenéh ja pabané. Jangkep punang dening daging aksara kanti dueg ngringkes. Madadi panca aksara, madadi tri aksara, madadi dwi aksara. Kasida katunggil madados ongkara, ongkara nyungsang ja. Luir daging pangliak ning ngenéh. Tan sida mangkin kena ramé ngiring malih jebos ring sétra. Kéwala tiang ten nyombongin padéwékan, titiang nyombongin indik linggih taksun Ida. Niki pinaka cihna. Asu puniki satmaka ngadekaken punang taksu, luir mapesengan isara miong okan Ida Betari Durga. Tedun nyaksi taksu sané tedun. Inggih, sapunika sida aturang titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Oh iya, Kakak. Tuni ada watang-watangan. Watang-watangan. Ané paling banyak, eh. Apa? Tuh tukang undang itu. Ada gitu orang, Cek. Ada sekolah ngundang, ada nih undang. Sing tukang undang. Iya, tuh. Sing. Keneh né kan banyak serem. Hah? Gitu. Sing deh aja. Kok, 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 kok. Tapi pesalung di watang. Tapi itu mana anak kreatif. Kreatif. Pas kreatif. Mapan né suba né madan gumi grubug. Oh, iya, nyama-nyama mati lah, mati lah makejang, jani pang sing iraga bingung, jani. Né jani raga ada di jagat Tanah Abang. Mamareng dini ngiring dané Prabu Wanara Geni. Saja, mapan iraga dadi panjak, pang sing cara sesenggané, pang sing cara kuping ngliwatin tanduk. Ah, benar. Paling melah jadi. Tangkilin dané. Ah, benar. Jalan. Ya. Dini aja langsung. Oh, dini aja lah. Aliang hostess nih. Tamu hostess. Nangkin, nangkin, nangkin. Inggih, pidaging titiang mamitang lugra ka Ratu. Duaning titiang parekané Ratu sareng tetiga sampun sayaga nyanggra minakadi sumedal paduka cokor Ratu. Durus, durus medal Ratu. Oh, Wardani. Awi Dursida yata. Kramane. Prabu Batara Gede. Papan di ulun wus sangkrak ati kanang raja busana. Disubané dané Gusti Patih ngrangsung ané madan raja busana. Wah, sanjiwi sira iyang iyang Prabu. Cingih, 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 Ratu. Papan riwus kan. Aduh, Pak. Paritrakan Paketri. Inggih, titiang. Iya, titiang, Ratu. Inggih. Ratu. Iya. Iya. Titiang kalas tuh. Loki wénten loléng. Wénten sulit. Loléng muang sulit diaturkan. Inggih. Inggih, iya. Ayo, kita nunanin parit. Waduh, kapan titiang tuna sayaga nangkilin minakadi semamargan paduka cokor Ratu. Aduh, aduh. Ih, sapa wijilan bocil? Inggih, durus Ratu marga. Aduh, aduh. Woi. Ya. Bang Ganjar. Titiang, Tu. Wah, titiang loléng, Tu. Barang anyar, iko. Barang anyar. Oh. Ya. Titiang, titiang, Ratu. Nengok, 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 nengok. Wéh, téh, téh. Woi! Lihat! Santai, coy. Kalas nih, Bos, senggol dong, gitu. Woi, Bandung nih, Bos, senggol dong, gitu, nah. Tawang cang nih. Gén, gén. Ané tuni semangat viral tuh. Cén, Abu Bilal. Apa? Nyén orang sih bener. Tapi nyén. Wénten ané viral-viral niku. Nyén viral. Melajah kebatinan. Melihat. Pelin agulikan. Yén sing stres. Pasti butuh, butuh. Tuh gedé. Ané seken butuh tuh ci sebenarnya. Melang cingan beliu nak butuh jadi. Oh, kénten. Oh. Tapi sané mawinan iko. Nak butuh nak liu lian ngaé butuh. Bang ci nawang. Sira ké butuh, sira ké butuh. Ci butuh. Lolek buduh. Buduh. Lolek buduh. Sekarang kau nyo buduh. Buduh. Prabu buduh. Buduh. Penonton buduh. Hah? Penonton buduh sing. Buduh. Yén sing buduh sing ada jani ya negak. Wah. Eh, hati-hati orang nak dini buduh. Mereka. Besar nasi mulai ya. Raga. Iya. Iya. Ayu pepacuhan yata. Iya. Cedani, cedani pun sirang iya, iya dikit tuan dia. Wah, ada dija, ada dija saya. Iya, dan dari bulan marwat jadi wana cala. Wah, yén ci wana cala, lase. Waluya sekadi kidang mas. Dasar apa? Waluya sekadi Sang Hyang Toh Langkir mapalemah kan dari angkat palungguh cokor. Wah, nika aduh. Nggih. Iya, jalur mawibawa. Mawibawa. Iya, tuan nomor wadene. Wah. Iya, di tengah segara. Saya tengah segara. Tengah pasih, eh. Kadi Sang Hyang Baruna nomor ini. Iya, Sang Hyang Baruna. Hai. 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 Jago. Iya. Loh, enak siapa lu? Kuliah pun sama. Iya. Terus, terus, terus. Ampun, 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 ampun. Mara melajah. Oh, mara melajah. Dok, patih mara melajah nih. Mara melajah, awak. Ayo, terus, terus, terus. Ini, ini, terus, terus. Iya, celaka sulit. Titiang, titiang Ratu. Dadi kita ngakto sebut. Yén sebut mriki. Tunas, ya. Kéné, mau mati karo bangun. Prabu. Oh, Prabu. Nah. Sing sebut mriki tandane nih. Kenapa? Penyekatan piring. Bang Daman gitu. Penyekatan. Tugas diajak dadua ngedeng wong. Eh? Patuh kandung sijak dadua. Yang nomor 6. Yang nomor 6. Si malu enam. Eh, yang malu enam sing manjata udang. Oh. Solen durene manjata udang. Manjata udang. Eh, kalau ngobahnya bagus sentiang. Oke. Oh. Mulu bagus. Bagus. Balon di bayu. Oh, oh, saja, saja. Menang. Menang. Nah. Inggih, pedaging titiang mamitang lugra, Ratu. Wénten titiang tatu wedanan Palungguh Cokor Ratu. Waluya sakadi tunjung kakirangan toya layu di kaki. Raga. Ya. Raganku maka jini ya. Inggih, ya. Ya. Anu ngawi gargita pun sirangi ai. Nah, ada né jani ngaénang liang, manah, manah. Ada juga. Kang ngawi lara ri anyanan. Itu mesti ada. Dari kuasi mula dia semakin. Waduh, waduh, malah jadi banyak. Nah, jadi kamu banyak. Waduh, waduh, waduh. Oh, berarti sang istri, dia sang jadi kita telepon dengan Ratu. Terus, pasti ngajuan, Lé. Ini yang saya, Lé. Bangun. Jadi kamu kebanyakan hari. Ayo. Ini yang satu ini. Nah, ini terus kalau dua warga. Mapan sadinaning maki sadinaning. Inggih. Oh, enak banget, siapa? Inggih, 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 yang saya ini. Wah. Dia. Ada mau jaga ya, Pak Margi? Iya, tan sing soal deh. Wéh, wéh, iki orang jagat. Oh, iya, sing pilih. Hah? Jero bendesa aja. Ada jagat sing. Oh, Banjar. Banjar Sekar. Sing ada nak hidup, apa jerawat ini? Oh, tuh, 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 tuh. Tadi ada nak tuh. Ikut, ikut, ayo. Ah, gila, tuh, mati, tuh. Ya. Pucuk cinta ulam pun tiba. Aduh, wong awis klinis luayu. Wah. Kunci bang menu. Ané ni nyaci. Ané cén. Ni. Ané ni. Oh. Ané ni. Ya niki, ya dia. Oh, ni sian. Ya ni bensin, ah. Wah, nyaman dong. Kok sing ya? Yén né nak seket niki mawasta céwék. Céwék. Coba cék pasti wék. Yén ané néné, ané. Yuk, cék, yuk, cék, yuk, cék. Yén ané né? Yén né adané cédok. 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 Coba cék pasti ngeléndok. Oh, iya. Cédok, Bli. Apa mana? Céléng. Apa céléng? Coba cék pasti ngelénténg. Wih, apa nih ngelénténg? Apa nih ngelénténg? Apa nih ngelénténg? Apa nih? Apa pada tubuh? Apa tepung majemuk? Tepung betul? Woi! Eh, ada musuh aku nyuwani, eh. Oh, pada dalem céwék ini sakit kolong. Satu, kok. Oh, ngerayu gitu. Ya. Rayu pesuang jani kebisan. Rayu. Ngerayu. Oh, ya, gede. Nah. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Iya, pentolnya saya bawa dua. Wéh, ci merayu ci sing mendidik. Cakep. Cak, cak. Nah, ini dia. Iya, ci busun ngerayu sih gitu. Bener kombinasi. Yé. Oh. Ini Dayan Pati layak aja basang nih. Uli tuni sing mesen kena nasi. Kita. Nggih, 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 nggih. Nggih. Nika demen masalah. Engkén carané. Nggih. Pang bakat. Pang nyak, ya kan? Pang bakat sing rayu. Nggih. Untuk bener. Ah, siap, aduh. Bonus gedé. Bonus gedé, boleh. Gaji ditambah. Ditambah. Ha. jani ngerayu. Nah, nah, rayu, rayu. Hai cewek. Hai cowok. Mai ngilu, mai ngilu. Bapakmu dagang bunga ya? Kok tahu? Pantes cara Juan jenengmu, eh. Yé. Hai cowok. Hai cewek. Kamu tahu nggak kenapa angka 7 lebih besar dari angka 2? Kenapa angka 7 lebih besar dari angka 2? Kenapa angka 7 lebih besar lagi, apa namanya, angka 2? Karena tujuanku mencintaimu dan bukan menduakanmu. Meh. Senggol dong. Eh, munyin né mendesah yo. Jeg buang bana. Nah, yén kéto. Hai cewek, bapakmu nelayan ya? Ya pinangnya bonmu. Cek. Hai cowok. Hei ya. Bapakmu jual madu ya? Kok tahu? Bapakmu jual bokong nyawa. Bokong nyawa no raji. Sing yén ci pelih ci ngerayu, yén ci kasar, otomatis sebalik. Né ci nang rayu. Ané né. Oh. Hai cewek. Hai cowok. Andaikan kamu bunga mawar, Andaikan aku bunga mawar, aku akan setia menjadi tanahnya. Oh. Kamu boleh dipetik oleh siapa pun, setidaknya aku yang membuatmu tumbuh besar dan berbunga. Oh gitu. Oh, patut, Pak, jadi patut. Hai cewek. Ini buang ini deh. Buang deh. Secara Ya cewek. Cewek. Kamu cowok. Iya. Di mana? Gitu loh. Hai cewek. Kalau kamu anjingnya, Hah? Aku siap jadi pengelempaknya. Adi gitu. Karena cicing dan pengelempak itu menimbang. Mana si hijau? Hah? Mana si hijau? Sing ada hijau. Kepasih nah. Kemudian. Lukat bungut situ. Sing yén nak lolo tu pantun, Pak. Pantun. Nah, contohnya kéngkén? Jaja ucur, jaja gino. Artin nih. Ondén. Ondén, ondén, ondén. Jaja ucur, jaja gino. Cakep. Leleng sambil mejangkut. Cakep. Tiang lacur dadi pragina nepukin céléng sing maikut. Eh, raga ngelah, Mas, ya. Engkén, engkén? Buah nanas, buah kedondong. Hah? Buah apel, buah anggur. Artiné? Buah pisang, buah pepaya. Artiné? Itulah nama buah-buahan. Yé. Yén mapantun tu pang ada sampiran, ada arti. Oh, gitu. Contohné, matahari terbit di timur, tenggelamnya di barat. Artiné? Mula kéto. Yé. Ané beneh kéné. Ngangin-ngangin ke Jembrana, ngaung-ngaung ke Karangasem. Artiné? Jelema paling. Adi ya? Bejelas lek ngangin ke Jembrana. Ke ngaung, nah. Berarti bisa masih? Nah. Ah, ke Peken Petang beli ragi. Ke Abiansemal beli ketan. Artiné? Dagang tapé. Eh, dagang tapé? Sing. Hah? Sing. Sing. Kemudian raos tapé. Cang bisa masih gitu aluh to. Nah, coba. Ci da nawang. Adi, adi, ci, nyi, ci, bodoh. Ingat kan ya dadi wani. Buang, Bang. Buang ci ngerayu, rayu nah. Rayu jadi gede. Pindah oleh joh rai. Oh. Né uli Klanting. Oh. Né uli Lukluk. Né Lukluk. Né uli Buleleng. Hah? Né cicing, né cicing. Hah? Bulu, né céléng. Wéh. Ngelah bangkung. Maksudnya? Ngelah nyi bangkung. Ngelah. Kénoang. Nyi, ci sing dadi gitu. Jani gini, ada cewek gending. Cewek gending. Harus magendingnya nih. Ané gending kéné nih, Bang, wéh. Gending apa? Jani ya, jani beli suba nawang adi penja. Oh. Oh, itu benar-benar. Jelek lagu ci kuno. Baik, benar tuh. Jani beli suba nawang adi penjahat nak bajang liap-liap lipi. Adi ben kemudian. Otak ci bermasalah tuh. Mana benar, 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 benar. Ané ngetren jani. Iya tuh. Nah. Satuané. Yén sing stres pasti butuh-butuhan. Eh, dia, dia. Dia, dia, dia. Beli guminé pantes gati. Sing lemahné petengné masih ongkang. Yén masabun pesu pelung kelebang. Yén malalung jejehé rebut buyung. Apa buin laguné? Wah, lampu besik, Jero. Aduh, galang mah lantaran nih, Neneng. Aduh. Aduh. Hah? Apa? Apa? Apa BMW? Botak mengkilap, wow. Ini pasti bekas kéné. Magaé di tentara. Maksudnya? Koplar. Dija ngalih nas banyak kedas kéto. Wéh, ci sing nawang, né pamadan lemo titis. Né, apa namanya? Né di Sakah to. Iya to. Patung bayi to. Né apa titis né tulis. Nanti, dan itu sementara to, anjing. Bener apa? Bersih tanpa rambut. Wéh, wéh. Eh, pantauan ini nah. Yo nak pidan nak kéné. Dah dadi mangku. Hah? Tapi buung. Adi ya? Bukan melinggih, Ida Betara nyerét, srét. Oh, buung dadi mangku. Buung dadi mangku. Berarti Betara Sang Hyang Licin. Sang Hyang Licin. Kita gobiahan iki nggih. Majeng ring Ida Dané semeton titiang sareng sami, sané madué jinah, becik kamakta. Nggih. Duaning niki Ratu Biyun sampun medal. Pantes. Waduh. Pantes nak nini sugih-sugih. Adi sugih-sugih? Men liu bu tuyul ini. Wah, wah, iki. Oleh. Adi jen blongsong kéto nah. Bangsa nyerét, nawang ci. Sing, pasti makerut. Stres, pasti buduh-buduhan. Bang, nah lagu bensin, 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 bensin. Éké lagu, éké lagu, éké lagu. Ah, éké lagu né, éké lagu né. Éké malu né, raga, raga, éké malu né. Lili né, lili. Becak sing man madu nah. Oh. Dini beli mangan. Aduh, Bo. Di jalan. Beli pusing bani. Beli, yén kena-kena. Ah, bapak tiang udah itu beli. Ujang toko. Kéngkén, pembiang baju. Sing. Mat. Lanjani ke toko. Yé. Kéngkén. Gitu. Lanjani ke toko. Yé. Dak, dak, dak bisa. Deh, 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 deh. Lanjani ke toko. Woi, dia. Iya. Wah, gua tadi sing gokong gitu. Iya. Ayo, ayo, bos, gokong, gokong. Eh, bu, bu, bu. Eh, bu, bu. Eh. Su, Gusti, deh, deh. Eh, bu, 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 bu. Nih. Ai, nges, gue. Iki, kayak bungut gue juga. Eh. Iya, iya, Thanos kayak bungut gue. Nah, itu, Bu. Niki aduh, cek iwah, cek rayu, cek sing nyanyi, nih. Eh, bawa lu datang di raja tebak, eh. Bos umur. Tiang mataken sareng jero-jeroné riki, napi karuruh mriki? Bocah, oh. Iki ada ketua tu gini. Woi, woi, ya, saya buat, oh. Eh, dia ada tiga mungkin, mungkin itu. Bu cening cara panak gini. Ayo, iya. Nih, satu lagi apa sangkai buat borok. Kan beli. Ayo. Nah. Yang beli. Oi, bécok. Ayo, sapunapi nika, Beli? Adin bener aja kan. Nah, adi nak luh jegég lito ayu anaké buka I Déwa. Inggih titiang, Beli. Nyén ké parab I Déwa né? Nah, nyén ké adan adiné? Nah, takonang adan kok. Men kénkén? Makin-makin dumun, Beli. Beli Agung, kénten dumun tuh kénten. Takonang nyén adan raja. Wastan titiangé. Ah. Wayan Mas nika. Wayan Mas. Nah. Nah. Né madan Wayan Mas. Niki sampun wasta Wayan Mas. Niki Wayan Mas. Wayan Perak. Yé, Wayan Perak. Karena arah kiri. Ah. Celaka. Né buané alih bener. Bener. Bah. Kénkén né, Mo? Kénkén to? Sing sebenarné satua bener kéto. Tapi ané kéto bener aja ané bisa kéto. Ada. Ya, Prabu juga punya selera. Ai. Kénkén aluh-aluh kéto, Adi? Mana kénkén mangkin? Adi? Ikin sira para ratu, pamunah masih. Patut, patut, itu nak apa kabar, Bu? Yé, jago tata lo, Di. Adi? Adi titiang, Beli. Adi Listu Ayu maka dui. Nah. Jani awak tongsir-tongsir aja mani-mani tes kuping awak itu. Prabu, Prabu. Yé. Prabu. Adan rajané sing tawang. Prabu wenara geni, wenara pinaka bojog, geni pinaka api. Niki pun bojog api. Bodoh. Makané bojog api. Sing pun bojog api. Makané harus melah mamunyi, harus kéné mamunyi. Bojog api. Masa ada kéné terus dia. Kénkén to? Sing mamunyi. Yén sing stres, masih bodoh. Masih bodoh, macam bodoh. Duh, niki sampun. Eh, berarti iki cocok. Dadi pelayané, Jo. Oh. Sing patuh bojog. Kencang sing. Oh, tidak, nah, nih, nih, nih. Keles kumis bojog iki ngerti nak. Kéweh nak mamunyi. Aja sing dadi gedé. Deh. Sing dadi gedé. Inggih gedé raja wajib gedé. Aduh. Gusti Patih. Eh, Prabu anak kepungut. Kéné, kéné, Patih, kéné, raja gedé. Cara bojog asma. Adi nak luh jegég. Adi Listayu. Nah, mapan I Déwa pinaka. Eh, coba kan kéné, apa? Yes, yes. Inggih, ngandika maka dui. Manakah banjas? Mula adi ané alih bena uli pidan. Kéwala. Janiné manirut mai kaarapan. Kénkén. Nyak I Déwa kema ka puri apa sing? Ya, itu. Makin-makin dumun beli. Ah. Konéké bagus wibawan beliné. Dija rereh tiang ten wénten. Ngawang-ngawang kéné nepuk anak bajang rayu. Ayo, ayo. Ya. Jeg sombong bisa ngorang kan? Bé, biu ke bang. Oh, karuan rajan bojog. Prabu, gelis kumis nyir. Oh, gitu. Gelis kumis bojog ya. Jadi, yén bisa adi ngorang, apa ketake? Nah, bisa ngorang kan? Orang to bulan ajak bintang. Oh. To ajak matan ai kan begitu. Oh. Karena adi mengelah matan ai. Oh. Nah. Oh. Tapi dah tiang tekan beli wénten kéto. Oh. Mas, mas. Oh, mobil. Oh. Orang ma pesu mas. Oh. Orang ta pesu tanah. Oh. Kéto. Oh. Orang té pesu téngés. Oh, makin. Gitu. Ada tiang boya jadi matre, tiang dia boya atau brana, ténten. Wih, yang juta kita nyak sekali. Bé yén kéné, jaman jani LPD jalanan. Apa dia LPD? Lan perkosa di tempat. Wah. Oh, gitu. Yén mula uli balu beneng orang. Nggih. Bena demen ajak nak. Pang harus makan. Gitu, Jeng. Oke. Jani beli, iya cara alus sing idang. Ah, iya, cara alus sing idang, tapi mungkin. Cuk. Ah, cuk. Cuk. Bakso. Ah. Cai ngejot ring ditu, Lén. Solén ngejot ring dini. Cai ngejot ring dini. Cik, cik. Au. Au. Tuh, Bang Lén. Cuk, mana? Tuh. Au. Pakai enggak, pakai. Au. Wéh. Wah! Nyaman bojog teko, Bén. Né madan patkai. Iya, né. Iya, né madan kucing. Kucing. Iya, né. Né madan, adi pada pakai kéné jenengné, di. Cara papan catur jenengné. Nah, né bupati teko ling luar negeri. Milu perang. Milu. Wah. Ayo, sih, oke. Anu soléh, soléh. Teko. Mirip né madan Wanara Geni, Bapak. Iya. Woi, jelas Wanara Geni, Wanara bojog geni api. Hah? Bojog api. Ci bobok bojog api, kan? Dah, né merkak, né. Ci jadlu. Dot pasal ci mesti sambung. Sambung, Amah. Héi, dot pasal ci misi paku. Oh, pesulap merah, alih. Oh, pesulap merah. Dot ci bodoh-bodoh lah. Dot ci pasal ci misi tai. Amah, angin ci celana. Wah. Adia wani poingani kedat. Anak wani cai. Nah, bayu ya tu. Nah, tadi rasa jeg nantang bayu ci mai. Mugul kita dua kalau waktu demen-demen ngajak ané madan nak yo. Yén sing nawang bener Wanara Geni. Yén sing nawang Wanara Geni alias si bojog itu. Oh. Wanara Geni ini simbol dong. Ah. Wanara Geni ini. Prabu Wanara Geni. Cai Prabu Wanara Geni. Oh, tumbén jani ada céléng munyi bojog. Saja teka luwih rupa singsal ring parilaksana. Hah? Mula saja cai pelih di parilaksana cai. Amarikosa anak istri. Marikosa anaké ané luh, anak istri. Wih, pelih orang berjalan. Héi, mbok jelas anak luh harus perkosa, masa anak wani? Nah, wani dong. Cén. Wani dong. Ayo, nu isek punya. Ya, iya. Riapan Ni Luh Wayan Mas pinaka pajatuh karman. Inggih. Wanara geni to. Mapan ring arep to yaya teki ngaran I Wayan Mereng. Oh, wanara geni kai, né waké sang adalah madan I Wayan Mereng. Wah, I Wayan Mereng ternyata nih. Ah, Mereng. Men, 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 kéngkén. Ini lagi apa? Hah? Nyaman Wayan Mereng. Wani, wani, tak kita saya bangkit. Wani, saya kena yani. Apa, apa, apa? Oh, bocah. Apa, apa, apa orang saya? Iya. Iki pinaka kayang kasinan. Yén mula bena nelebang ané madan kasinan. Iya. Mula dija ja. Ya ja di umahné. Oh. Cek dija ja. Sangkal ada musuh. Cek lawan. Sing mundur, Bu. Nah, kéné, jani, kéné, kéné, kéné. Yén apan waké ngelarné madan kasinan, ya dija ja kasing jerih. Di pasih lautan. Yan samangkana kita wani mati. Lan centoké kowe sesan karo mati. Nah, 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 sesan mungkin. Iya. Ya. Amin, amin, senjata. Lawan tuh udah bisa. Maju. Maju, maju. Demi mempertahankan seorang wanita. Ah. Oh, main keris nih. Ngiring, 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 bojong api, gasang, gasang, gasang. Tajen kadén ci. Tut, lah bati tut. Yén sing stres. Pasti butuh-butuhan. Ya. Oh, ada dulu. Ada masalah cinta nih. Harus misi perang cerita. Ya. Luar negeri. Butuh-butuh. Ah, ya, aku mau keris. Papas, papas. Senjata. Nah, jadi kéné nyawa orang ini. Iya. Ya. Senjata. Ika pinaka pusaka ningalaning tadah, Pak. Tadah, Pak. Apa ningalaning tadah, Pak? Pi. Tadah ningalaning amah. Bang. Barak. Kita tadah, Bang. Amah barak. Ah. Jalan mula keris amah barak. Sangkaning kita tadah bang né sida ngaéna cai tetanus. Oh, tetanus banget cai. Iya, tetanus. Ah. Yén to tetanus né COVID-19. Yén nénék bisa main buduh-buduhan. Tau dia menang né nénék bojong barak, bojong kulon. Oh, nah. Bojong barak sih sebenarnya. Lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Cek lawan, lawan. Oh, neng, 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 neng. Izin mantro, izin mantro nih. Lawan dong, lawan. Bojong barak, bojong api. Aduh. Sik, dua, telu, kalah. Ya. Kawan, kawan, wah, kawan. Oh, mati yo, mati yo. Kawan. Kalah yo, kalah. Wéh. Ah. Bocor, gaya, ini baru ini, ini baru, wéh. Papan catur, Cik. Woi. Wayan Mereng ya. Wayan Mereng, cai. Ayo, bukan kita niat semakan. Nah, do cai demen baru menang mondo, nah. Nu pemanas manusia. Oh, nu pemanas, ah. Menlah. Kan biasa cara polisi India. Kalah malu. Dén malu menang. Wah. Yo, buah biasa. Lah, enak padang marah ya, teman. Nah, jadi tambah main bola, nah. Ya. Nah, langsung, halo. Terus, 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 terus. Terus, terus. Ya. Lawan, lawan. Telu. Nah. Apa tuh? Apa tuh? Eh. Ah, jempol. Iya. Ayo, ayo, céléng nih, tuh, céléng. Iya. Galungan semua, Pak. Langsung tadi. Kui, kui, kui. Oke, oke, oke. Ini nonton céléng, céléng di sebelah sana. Ada. Yén sing stres. Jago. Terus berjalan ke sini ya. Ya sama kado. Amrek. Sira Wayan Mas. Ajak ke puri. Udah. Ya. Sira. Aduh. Nah, lu tuh. Ya kalah dan sida mati. Wayan Mas. Benar. Jadi bangsa yang kalah kasih. Oh, Ki Dukuh Langkari. Mapan itu semua kalah, Pak Mayo. Saya, saya berani. Nawang-nawang titiang Ratu Mekar Istri kageson titiang rauh angga mriki. Oh, Ki Wayan Bereng, kaki punika kepadem. Kepadem antuk Prabu Wenara Geni saking jagat tanah apa punika, Ratu Mekar Istri. Oh, iya Ki Wayan Bereng, ya, Ratu. Sawiwaki patut, patut punika, Ratu. Iya, punika mangkin. Boya ja wénten sios Prabu Wenara Geni saking jagat tanah apa, Ratu Mekar Istri. Ya. Apa belih panak bena matiang ya? Nah, ikon nah sampun sama unta luné. Mriki Ratu, duaning wau okan palungguh Ratu ngrereh pejatuh karmanipun ring Banjar Sekar, boya ja wénten sios niluh bayang. Sakéwanten nika wénten Prabu Wenara jaki marikosa maleganang ipun niluh bayang mas. Sangkaning punika I Wayan Bereng jaki ngareng manah sida tan sida kaparikosa. Racun beli sida. Punika, punika, Ratu. Iya, iya, saking muni atu tan surut-surut. Sira Wenara Geni. Pangawé kasmala ya teman. Sing suwut-suwut, ya. Ayo, Ren. Wah, kuming letak ngaluh ana sing rajana. Oh, ya, lemah sih lah. Iya, iya, dok, kuwi ngene kulo. Iya, Ratu. Iya, iya, sira ipun, inunung den dira. Wenara Geni. Duh, iya, dong, menawa ana maruwantening alas pingit tatanan. Oh, Bli. Mapan dugas pidan ternyata terungkap fakta. Terungkap. Apa wilangan ini ané nundung Mekar Istri. Makané ida menang mai. Kesah. Saking jagat tanah abang mriki rauh. Ke alas pingit, Bli. Yo, dia mangké merang tegak biru diatur. Iya. Iya. Wenara Geni, kowe ngerti? Eh, cai Prabu Wenara Geni. Wancian nista tamu ya ke kamatu. Nah, nista saja kari loksalan sini. Iya, iya, doki nguni sira. Ipun ira Wayan orang yang ada juga. Dugas minan cina mawake mémén I Wayan Bereng. Iya, tuh, jani win cai ngaé. Ngaé nang panak bener ni lara. Ngaé nang panak bener kami mati. Nah, jani ngomong mantra di anak Mekar Istri. Kiwala ante tak kena, ante tak kena. Iya, dia sangapa kasih nanggah ke sira. Nah, né jani antos, eh. Né kene tonton. Kawisésan di dukuh lantari antiang, antiang, né jani. Ya. Ya, ya. Yan mangkéné yata ulah, yata ulah. Yan ia king ulun pipraya hanya raya kanti lawan sira Hyang Buddha. Ada mangké lurus mrika ka Kahyangan Dalem ka Putra Gandamayu. Rama kasih ayo. Yata paweh panugrahan. Mangda sida Ida masuéca wara nugraha. Benar. Iya sampun prapta marwandaning pamuning segara. Jangan rasa. Wah, iya ada pepareng dadi pencetakan. Ini, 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 terus, terus. Nah. Wah, kulun Hyang Betari. Iya, iya, niki, iya, tuh, ulun mitesih. Lamakaning sida kayada. Ah, polih-polih lawan sira. Mapan langah langkana yatri kuasa. Apa jelas yatri canang sunan. Wah, enak menun palmun palmun. Ya, Ratu, Ratu sesuunan Ida Sukro. Ratu kepada lurus, lurus, lurus. Inggih, ampura titiang. Oh, mania temangke sira yang engkul Dewi. Oh, utus dening Hyang Brahma Dibraya tumutun maring anawut. Keren-keren dulu, alor. Keren, asli. Masugra titiang jagi ngocap, paketelan pawecanan Ida Hyang Betari Duka. Nah, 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 I Déwa di Duka Lantari. Kemudian I Déwa nadaksara ngajak-ngajak mémé jani lamunan buka jani saha nandang tangis jani jalan-jalan atur-atur kéngkén keneh kenana jani nandang. Apa marmitanian sira Dukuh Lentari kayata angajak-ajak Paduka Betari. Lamakaning sida yata masih lawan sira Dukuh Lentari. Yata makana juga mitesih asung kerta lugrahan. Singgih, singgih Ratu Hyang Betari. Mungguing minakadi titiang rauh ten iriki ring ajeng Paduka Betari. Boya ja wénten tiang mangda sida sih kuara nugraha ring titiang. Iya, manguh lara, iya, dukuh pelantari kaya mangké. Napi mawinan kadi punika? Titiang kadi rasa jeg Manguhang lara. Manguhang lara, titiang, titiang. Iya, dia pinaka sunun kusadia sampun pejah, iya, iya, tobat. Napi mawinan kadi punika? Riantukan mokan titiang punika I Wayan Mereng masih padem nyan punika. Iya, iya, apa kawigunane sira dukuh lantari yata kari maurip, yanta sunun ira kananu para wanda. Kadi rasa dan mabuk titiang, titiang dukuh puniki. Yening sampun. Yaning kapinih dadi yata wingulun mita sih kacung kacung raga. Lamakaning sida angurip yata sira. Pinunas titiange mangkin mangda sida yen kaluwa Betari ngurip mawali bali. Bahagia. Mangkana, mangkana. Ayo, ayo, kita semua nangsa. Apa anana yang ibu temeton mereka? Oh, lantaran sira yang ibu mereka, saya perlu ngandemai kayu. Apan kautus dening Sang Hyang Brahma. Pamakane sida, pamurip manah sira Wayan Mereng. Dewa, Dewa, dukuh lantari, Dewa. Yan jai Dewa sumanang saya. Né jani, ibu rauh dini di ajeng Dewa, di Setra Gandamayu, mula sing adalah utus olih Ida Hyang Brahma, mangda sida urip pianak Dewa sing adalah I Wayan Mereng. Mangkana juga sira yang ibu Wibraya Abijawara Nugraha. Lawan boya kita. Sing adalah jani, yang ibu jagi mapaica wara nugraha, kasidian sane utama ring Dewa. Iya, yen ta sama, arupa durga kaya. Sida antuk Dewa nglarang durga astawa, sida manados durga Bairawi. Punika, punika. Singgih. Wah, kulun liang botak. Biar dia dah kating suksma, biar tu katur niang datar. Biar dia makin sampun maksima. Sira yang betari maweh panugrahan Tuhan. Lamakan sida, biar dia nyium suara, biar tu makan perkembangan. Inggih, Ratu, Ratu yang betari. Mangaturaken suksma nyamanah titiang, Palungguh yang betari sampun sida pacang ngicénin kanugrahan matemahan dados Durga Bhairawi. Ya, ning sajaning mangké lah urip makena, ya, tuh, ke Wayan Mereng, ya, tuh, makan. Pinunas titiang né mangkin mangda sida nyen Betari ngurip, oh. Ya, oka tiang I Wayan Mereng. Déwa, Déwa, Atma, Wayan Mereng. Né jani ramai, mai, Déwa. Mapan jani yang ibu. Jagi ngwaliang Déwa, mangda sida mawali ka stula sarira Déwa ditu. Maksud kita maring kandang Pabahan. Jumeneng kaya kita maring kandang Papusan. Eka maring kandang sira Wayan. Rangsuk, rangsuk, I Déwa. Ditu I Déwa malinggih di tengahing Papusan. Mangda sida maurip mawali I Wayan Mereng. Samangkana, samangkana maka ngruwakin sira. Wah, kenapa ya kita? Oh iya. Oleh karena sira. Aku wis aman Ida Hyang Betara Dua. Nah, jadi Déwa. Temu, temu lautang wali plus kuda saya I Wayan Mereng. Déwa, Déwa né dukuh lantari anaké buka Déwa. Lantari mana genapan urangan sira Hyang Ibu kaya. Sira Hyang Ibu bipraya. Ambil juara berapa kasihan Ibu ayo. Siaga, siaga Déwa né jani Déwa. Ibu jani ngomong céné wara duka. Wangi tebak di tanah bayu sabda. Anu sabda. Kuasa. Oh, dia, dia. Iya, dia sampun sida sumusup, iya, dia penugrahan diri yang. Orang Siwa. Iya, dia marwa yudane syukur kali kita temukan kembali. Iya, iya, aku mangkin, iya, mangkin, ring mangus sariran Wayan. Ayo, wonah pedati mulih, mulih, wonten. Yo, nyén ida wewén kolah mulih. Macelep dia sariran Wayan. Wali, wali Déwa yang Agung. Déwa lautan, lautan. Ibu, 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 ibu. Waduh, nandak, nandak, Wayan Mereng, kuingan itu. Titiang, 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 ibu. Iya, iya, gargita rituasipun. Ida sampun kita maurip mawali kadadi Ida. Iya, ada kita enak makel-makel. Iya, dia marwatan ning jagat Tanah Abang. Aku tak kena, ya tu derajat di raja, ya tu marwatan Tanah Abang. Déwa, Déwa Wayan Mereng anaké buka Déwa. Né jani liang pesan paidapan ibu né jani mapan sida mawali maurip I Déwa. Nah, né jani mapan I Déwa suba mawali maurip. Kamu lautang I Déwa ka jagat Tanah Abang lakar maguting mapak kawisésan Prabu Wenara Gending males. Sakit atin I Déwa, sakit ya. Jalan jengah méméné duga semalu. Mémé tunda uling di Tanah Abang. Kanti jagat ini madan di padukuhan. Ngajak I Déwa kabéré-béré uling bilang. Jani I Déwa malesang, kéngkén ban I Déwa. Jalan jengah méméné. Inggih, inggih, Ibu. Nanang siaga jagi nyalanang jengah, Ibu. Ngwales sakit atin Ibu ring Prabu Wenara Gending. Kéwala da jani Déwa sumanang saya. Mapan ajin I Déwané sing jadalén, mula tuah Ida Batara Brahma di Batara. Ida Hyang Batara Brahma ternyata ajin Ida Wayan Mereng tuh sinawa. Wah, lumaku tuh gitu. Jumujuk ya tuh marwatan ring Tanah Abang. Inggih, inggih, Ibu. Pecah kena ya tuh sira. Buan malu nih. Apa? Ya. Iring titiang ngrereh Wenara Gending. Ini kok titiang saya kok sareng beli. Saya, iring aja dua nih. Inggih, titiang saya kok yen nuna pariyatna. Nggih, mapan Ratu Sakti tanpa ingat. Titiang sairing, titiang sairing, ati, ati lapor kok barang. Iya, iya, kipun ke ananti atau marwatan ing kedatuan. Apa? Ya. Jani suba nganten I Wenara Gending pacang pecah. Nah, oh. Né jani sing ada iya lakar mati ya Wenara Gending. Mapan ajin gelah Batara Brahma, sida nglukat nyupat gelah dadi. Oh. Mapan ajin Ida sing jadalén Ida Sang Batara Brahma. Suba sidi nyupat ngwaliang malih I Wayan Mereng kajadi mula urip. Kéto pasti kasih apa? Nggih. Kegancangan pejalané tan rerenan. Sira! Wah! Ada, surprise. Ada bangké idup. Adi, ada anak idup. Wéh, Dol. Ayo, ngidup. Ayo, ngidup. Oh, macam hidup lagi ni. Iya. Aduh. Tuni cara papan catur, jadi jeg cara bangké bukan. Eh, Wenara Gending gitu. Eh, Prabu Wenara Gending. Mapan ring arep to I Wayan Mereng wali pacang nantang. Punapi niki, Ratu? Né sing jadalén I Wayan Mereng, kopién maurip kanantang nang. Punapi niki, Ratu? Pacang wales sakit atin rerama. Pacang luwir mawi sésa. Putra I Wayan. Wah, yén kéné mula seken-seken sakti ya di Wayan Mereng. Wah! Wayan Mereng gatengan. Eh, Wayan Mereng cai. Iya, tuan teka kena kawisayan tu. Nah, ini jadi kan ente mungkin kesaktian tiba-tiba kan ente sekarang. Iya, luwih kabeh nawa kawisayan. Lah, enak kowe kali kesiaga pangkane lawan pun sering. Yang saja cai sakti nah. Siaga-siaga cai jani. Apa? Mapan yang ibu ketutuh bisa ngelarang penglihatan. Bayangkan. Wah, yuki. Aduh, Aristi, olahraga no. Lan jani ibu kaukin. Pang sida mancut jiwa pramanané I Wenara Geni. Wéh, misi ngajak mesadu kén mémé. Eh, kéné né misi mesadu, Bro. Oh, nawan ya. Ya, merasa. Oh, ya, jadi itu, ya, jadi itu. Doja méméné. Ya, keluargané penyakit. Ibu, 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 ibu. Tulung, tulung, nanah ibu. Tiang jadi. Tiang jadi. Iya, mémé tidak. Alih ibu. Gegancangan. Jantos, jantos. Iya. Uluwir kawinawa kawisayan pun sira. Nini. Ya, wayah saktiné. Wayah di saktiné mémé di wayah berapa? Eh, Dukuh Lantari saya. Iya, Dukuh Lantari lu. Turun. Eh, Dukuh Lantari, turun di banjir. Amat sira wayan. Iya, iya, teki sira. Ipun tuh. Ayu tuh lawan sira. Iya, sira. Iya, coba. Wakweh kodan. Wis saja nak lu lemeh, Nyai, liunan munyin, ya. Oke, kau kena kau saya tuh. Yo, jadi boleh, kesaktian, ya. Alon-alon. Aduh, Sang Prabu. Alon-alon. Alon-alon, aduh. Iya, keluar kawin, kawin sayang sira dukun. Saja, saja kawin, Bos, aweh, baru nugraha dadi sira ya. Aduh, kaya ini. Eh, Wenara Geni anaké buka ini, woi. Jaga liunan munyi. Nah, ngaku-ngaku ke sinadia, kéwala jelengin ke anak lo. Iya! Apa? Apa, apa yang tu? Apa, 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 apa? Adi sang pawes di sama kado. Wah. Dukuh Lentari. Yata iwulun tan sika. Kadi wong pawesé nanging. Wah, yén né, dané Sang Prabu sing demen tekén apa né orang nyai Toto né. Kadi wong pawesé sing Orang-orang cara anak eluh. Hai, hai. Yé, Dukuh Lentari. Eh, Dukuh Lentari, eh. Wéh, wéh, gak kena karena tu aku lu sama kena. Beng, beng, kuping nyai né, beng, beng, tinggal. Ya, tu anu mulut. Wani dateng marwa tadi ngomong, di kanan wis mati. Mawinan sira Wayan Mereng. Nanaka pinaka dusta. Pingalang ing ulun dening Yai Wayan Mas. Oh, tuh ulian panak cai di Wayan Mereng, dokter mengarang ini. Sedeng berobat-berobat né garang né jual. Ngalangin bener tresna tekén Wayan Mas. Oh, ngalangin tresna né. Iya tuh. Dudu cira Wayan Mereng. Dudu pinaka kasinatri. Tuh orang pinaka sinatri. Yo, yén sing mati-mati gedongé né madan tresna. Oh, sing ada di sana dia. Ayo. Wah, dukuh lestari ati. Ih, dukuh lestari. Ayo, po aku wajar semakan. Yo, yén nyai liunan munyina. Ya, tukang. Ya. Ini, ini, ini. Woi. Nangtang baya. Eh, Wanara. Jaka. Iya, iya. Yéning mula kasinatria sing beneh ngamatiang anak alit sing kéto. Nanging yata wani apa kingandika mada-mada sira yang-yang Betari Murang. Iki pinaka Siwa Agung. Wah, ngandika. Nah, yén ngalih di sastra mula sing wenang ngamatiang né madan anak luh. Sakéwala pelih nyai bani wada-wada inggih Ida Hyang Betari Durga. Iya, sira mapragat Durga. Iki sira Wanara Geni mapragat Siwa. Nah, yén dané mapragat Durga, nih, dané Sang Prabu mapragat Siwa. Biar dipelih tongosé tetep. Oh, yén dianto dipelih tongosé tetep di madan. Oh, nyambungin kancut, kan? Iya, tuh sama dia. Lah, enak siapa ya? Nah, ini siapa, siapa, siapa? Siapa aja ini? Udah satu, lolo. Lolo, lolo, lolo. Thank you.